Cyakije urumura mbagira inama. Mwahiza amafaranga tukarya neza. Izi mari zanyu izi mu Ukibesha ukankoragira bisi. None se umva yakajyaka kwiboro yawe tukarya neza hari ikibazo. Yakamba kumkiza ukuri. Abantu menyera ngiye gatanu nkuremo. Bicana nabo mungana. Nundi munsi sinzo nje kumva mvuga nawe uvuge. Ntago nkunge ngo ngi inama we nta kintu kimwe wambwira. Urumva neza? Ariko utanze agaturu kamwe ukazana amafaranga tukarya neza nawe ugacuruza ntago tukarya neza kandi tukambara neza. None se izi mari zanyu hano muhabikiye. Ejo muzapfa biborere mu kuganira kuzunguza amataye ngakanura amaso. Yirasiyo rwose yamaza kabisa. none se yaka ko nshaka ko buri gihe twicaye nge nawe turi kuganira twajya tuba twicaye gutya. Twajya tuba twicaye gutya. Iki tukaba turimo no kumera gutya. Gihe byajya bikunda nkahora ameze gutya. Kinekere ryo kabisa mwabantu. Sha abasore murari. Ego ko. Yakasiga afite na dread zirenze. Ego komana wajya ni bana boy muri iyi minsi yaka ntago yoroshye. Ko bikira Mariya. Ndashaka ko mu butumwa bugufi badushakira scene tuzakina tumeze gutya. Ikibazo cya Vidi Frank ntajya yemera. Ego ko kisito. Umuntu sinamugwa hejuru. Dore ko mfite nakuka gake. Ekada. Mbere ufonzi na mwana wanje none kwagiye kigaruka igumirayo ibintu bizagenda gute amakuru gawe? Amaguru ni gagandi ndago gahindukaga ndago mu mugi bajyaga. None se niba batajyaga kuki udatahaga ngo wiyiziri wacu inaha mucaro ko twejeje ibirayi bishimbo ibintu byose ko bimeze neza bimeze gute? Ariko se nzasubiremo injiro zingahe? Ndago njewe ndeze kugaruka muri ico cyaro. Ariko abana bikigiye mwabaye gute? Ubu ngubu ko numvise ngo abasore b'Ikigali ngo bateraga abakobwa madango ndetse niyo uri muri metero 10 zingahe ngo barayiguteraga ikagufata none bazagutera inda mwana wanje rufo. Ngwiki? Ego. Yewe mbaga njanye ku maso ndago wambinjarika. Iyo uri kuvuga ndawayindera ngo njewe imvati. Singaho rahira ko batazagutera inda uka Futu-ți Dumnezeu, mă, m-am căcat pe mine. Amashuri arafunguye. Bakobwa bahungu reka mbashishikarize. Ku bahungu utibagirwa aka kantu. Shenyoko. Ku bakobwa ikinini ni ingenzi. Ukibura shenyoko. Isabukuru nziza. Je m'appelle chérie.
mete sheri awukunda ariko uri wanzi kumfata maze ariko wabonye akazi ahari agiye umuntu abonye akazi shera mpamagara kakumwita bakamanza muca amazi nawe umenye ko ari njyewe ari utuntu wari ugiyemo iyi ntuzabyongera uri kureba nanjye ndacyagukunda ntuzabaze ko nawe nakwibagiwe Muburaka ni gasani guturuka mu majyepfo turacyakora iyo ni beat nziza nepo ya record studio aizopura